At-Pralin çorbacılıında turizma hem beygir sport kompleksini kurmaa deyni devletin bücetindän 15 milion ley verilecek. Taa 1 milion 900 bin ley Gagauziyanın orta bücetindän verilsin lääzım, söleerlär Çadırın municipal nasaatın temsilcileri. Yardım için onnar deputatlara danıştılar. Paraların verilmesi için karar bu ayın sonuna kadar kabledilsin lääzım. Bu yapılmarsa, geliştirmää proekti kolaylık artık olmayacek. Açıklayarak Gagauziyanın Halk Topluşun bakışını bu duruma, vitse-spiker Aleksandr Tarnavskiy söledi, ani en ilkin dokumentleri esaba getirmää lääzım hem belli etmää kanon uurunda At-Pralin çorbacılıın hak statusunu. Şindiki zaman o devlet kurumu gibi sayılêr. Государственное предприятие, оно Bizim yok kolaylıımız finanslamaa bütündän devlet kurumnarını. Bu kanona görä diil. За счёт бюджетных средств. Moldova Devletin Sayı Palatası Gagauziyanın bücet kanonunun kullanılmasını kontrol etti. Türlü yannışlıklar belli edildi. Bu sayıda At-Pralin çorbacılıın finanslaması da. Sayı Palatası urguladı, ani Gagauziyanın bücetindän bu çorbacılıa paralar diil lääzım verilsinnär. Bu üzerä bu yılın bücetindä beygir fermasına deyni para bakılmadı. Aleksandr Tarnavskiy urguladı, ani 2018-ci yıldan 2020-ci yıla kadar avtonomiyanın bücetindän 4 milion leydän zeedä At-Pralin çorbacılıına verildi. Bu kurumu kanona görä finanslamaa deyni onun reorganizaţiyasını geçirmää lääzım, urgulêêr Aleksandr Tarnavskiy. Bunu üç türlü yapmaa var nasıl. Первое. Реорганизовать его в бюджетное учреждение и передать в ведение примарии Чадыр-Лунга. İlk, geçirmää onu bücet statusuna hem vermää erli kuvetlerin balansına. İkinci variant, privatizaţiyayı geçirmää. Bunu var nasıl yapsın kimsä şindiki işçilerin sayısından. Hem üçüncü variant, geçirmää bu çorbacılıı devletin varlıına. Hepsi bu kolaylıklar kanona görä hem alarak esaba Sayı Palatanın nasaatlarını belli edildilär. Все эти три варианта, они законны и вытекают из тех выводов, которые сделала Счётная палата Республики Молдова. Bu teklifleri deputatlar Bakannık komitetinä kirez ayın 22-sindä yolladılar, ama cuvap büün dä taa yok. Gagauziyanın Halk Topluşu ötää dooru da hazır aaramaa kolaylıkları, ki At-Pralin başarılı kendi işini götürsün. Deputatlar kayıl bu soruşları cümnenin arasında kaldırmaa. Соберётся актив города, да, советники, примар, активное гражданское общество. Ko toplansın Çadırın yaşayannarı, aktiv insannar, erli kuvetlär hem biz, deputatlar, da biz açık lafedelim bu proekt için, annayalım, ne ileriyä dooru bu çorbacılıklan var nasıl olsun. Proekt lääzım fayda getirsin. Harcadıynan 15 milion ley devletin bücetindän hem may 2 milion ley Gagauziyanın bücetindän, ne ötää dooru olacek bu çorbacılıklan, kim onu finanslayacek, angı bücettän verilecek lääzımnı paralar. Инфраструктуру, и сколько нужно будет тратить в будущем. И самое главное, как, если государственное предприятие финансировать нельзя. Aleksandr Tarnavskiy çizgileer, ani 1 milion 900 bin ley isteniler proektin sadecä ilk payına. İkinci payına ne kadar para lääzım olacek, taa belli diil. Angı bücettän ötää dooru finanslanacek At-Pralin çorbacılıı hep ölä açıklanılmêêr. Bu üzerä onun hak statusunu mutlaka belli etmää lääzım hem yapmaa bunu kısa zamanın içindä, urguladı Gagauziyanın Halk Topluşun vitse-spikeri Aleksandr Tarnavskiy.